Aterrador y precioso. NASA acaba de publicar una nueva versión de cómo se escucharía un agujero negro y el material orbitando a su alrededor. Me parece precioso, pero te lo explico mientras lo escuchamos. En el espacio no se transmite el sonido, porque no hay aire. Lo que acabas de oír entonces es la conversión de ondas de rayos X en ondas de sonido. ¿Qué te parece cómo suena un agujero negro?